My people, no be small matter o. Hey, make una come hear tori. Dem say Judy Austin now, she dey share tears. Make una see how God take dey punish some people. No be small matter. Una know say Judy Austin with her mother, na for dem to just go stay mansion wey be say dem no even know how dem take build the mansion. E be like say Judy Austin and her mother, dem no first get house wey be say dem dey stay. So the sufferness or the thing wey happen, e enter Judy Austin body wey she take wise. That's why she and her mother dey drag for mansion. I think say na love na carry Judy go there. How come na mansion she wan go sit down put? Dem say court now don tell Judy Austin say dem no wan see her two legs for the area sef. Talk less of say she go even no face put for that house. Dem say Judy Austin dey come dey paro. If dem tell Yul Edochie say this one no be the matter wey be say you promise me o. How come she go born for you? She go dey outside, your wife go dey house. Shey rooms plenty for the mansion? She wan go get her own space. Hey, hey, my people, dem say na im be wetin dey shele online as I dey talk to una so. So Judy Austin plans and her mom own, the thing fail. Court now don tell her say, "Don't put your two legs there." My people, Judy, make una come see Judy Austin o. When be say Obasi sef even come out outside, let online people dey know say no time wey im take get any issues with Judy. Im dey try im own best as a man, but Judy eyes na back na im dey. Una know say Judy Austin, no be because of say love na im make her chook head for Yul Edochie matter o. Hey, no. Na because make names dey around her head and make she dey raise her body. And this person like Judy Austin, so even if say Yul Edochie dey cheat up on her, she no go talk and come out because she just want that name. If you like, make the man go, make e no come back. But that name, make e just dey around her head. Na that one Judy dey after. My people, poverty no good o. We need to dey pray every morning. E dey turn some people eyes, and wetin you no suppose to do, wetin your mind sef dey tell you say this thing wey you dey do no good. But because of poverty, some people, even though say God dey speak to them, dem no go take the calling. Na im be wetin Judy just do so. Dem say no be small thing o. Judy say Yul Edochie must carry her go that house. Ah, dem say na you tell am say court later na your mate. If you dey shele, you no go even see chance dey do things. Na so dem go dey call you, dey send you paper, dey come from everywhere, say come. Yul Edochie say no, you better dey manage that one room wey be say you dey with your baby now, because the matter sef dey hot that one for head. How can you wey be say you don marry o, as a man, you dey with your wife for house, you dey go dey cheat on your wife? No be say the woman sef dey do you bad, or she dey throw your things outside, or she dey come media come dey insult you, no. Because say she dey over respect you, you no even come even give her back that respect. You come take all her respect for granted. You even see person wey be say you wan even follow sef, na you person wey be say dey work under you, so that you go dey stay around her while your wife go dey dey house. She go come sit down dey on una movie. She go come drag her popcorn. She go come watch am well well, clap for you, abi? Some men, dem dey very wicked. Wetin be say you no go, dem no, woman wey dey house no go do, dem na im dem dey do. All the name of say dem be man o, dem fit do wetin dem wan do. Because this Yul Edochie so, our beautiful Queen May, how dem take dey respect man, na so she take dey respect Yul Edochie. Una see am say even wey this matter dey shele online, una see say she dey come out outside come dey rant. No, na there una go take know somebody wey dey clever, wey dey intelligent. If na some women now wey be say online people come put hand for her back, say, "Ah, wetin your husband no do, e no good." You go see say the women go come out, dem go begin dey talk. Dem go talk here, even dey create their own content. "Hey, see wetin my husband do me." Una see am say our beautiful Queen May, she no even do like that. Na that one dey take dey know woman wey get class. She no come dey, "Hey, na this thing bring quarrel come o. I want to clear my name. Baba, baba." No, she no do am. She just dey look them. Dey give Judy Austin. Dey give her inner injection. Judy Austin sef, na she dey run up and down. Our queen may dey inside house. Dey say, shey she dey talk say she wan come here. Let her come now. Where dem dey beat lepa put, if you never beat her put, you no go rest. Go. When Yul Edochie and Judy Austin begin dey chop the forbidden fruit, dem say Judy Austin still dey with Obasi. And na that one dem dey call Alu. It's not only Alu. Nke kwụ ọnwa n'azụ part one, or part one of it. Judy Austin think say our beautiful Queen May na that type of woman wey be say dem go just use one hand push. She go just sit down. She say no. Oh, no be small matter. I greet all of una. God go bless una as una take dey support Nina Naija Media. Abeg, if you never subscribe to this channel, biko now, what are you waiting for? Subscribe to me and hit that notification bell, my correct, correct people. No be small thing dey play between Judy Austin and Yul Edochie o. We no fit count our beautiful Queen May put because na sit down look, na she dey look Yul Edochie, all of them. She dey laugh them for inside house. Make una come see Judy. Wey be say na she thief somebody husband. Na she wan claim everything wey be say somebody husband get. Ha! Poverty is a disease. My people, we dey go dey every morning we dey pray say make we no face poverty. E no good. Even the film wey dem dey use am dey act sef, dem sef, dem still dey pick one one thing. That's why some of them, their legs no dey stay one place because they don't want to experience am o. Person wey experience, you go drink garri in the morning, drink in the afternoon, drink in the evening. My people, some people, if they decide, they no dey show mercy. They no even know whether person don born 10 for there. They go chook head enter say, "Any way na way, we go dig am here." Na be wetin Judy do o, my people.